KNR-ip Tele-Post, Restaurant Bryggen, Katuaq aamma Inuit Quality Clothes of Greenland suleqatigalugit takutilerpaa Annuffiup. KNR præsenterer i samarbejde med Tele-Post, Restaurant Bryggen, Katuaq og Inuit Quality Clothes of Greenland Annuffiup. Ilassilluarsigit nipilersortugut Ajaaja, Glenni aamma Viila. Unnummut tassa taakkua appillattaartussaapput. Ukorsiiaa, kiisami ulloq qilanaarisarput nalliutiinnaqaaq tassalu decembarip qulingiluaat. Unnuk mannami maani KNR TV-p studiaani videot ajugaaniutivinnerat ingerlanniarlutigu Annuffiup toqqaannartumik naggataamillu aallakaatitsilluni aallartiinnaqaaq. Isiginnaarlugu kutsoorisi. Takuk uani allaqqasut takusinnaavasi 15.000 kroner. Tassalu unnummut SMS-ertut akornanni makitaasumut nassiunneqartussat. Tassa SMS-ertut akornanni makitaasumut nassiunneqartussat 15.000 kronit. Taavalu illuatungaani takoriarutsigu. 30.000 kronit. Taakkua unnummut videop ajugaasup nassiussisuanut nassiunneqartussaapput, tassalu unnummut videop ajugaasup nassiussisuanut nassiunneqartussaapput. Pissanganaaq kiammita pissavai. Tassa massakkut videot 12 ajugaaniutivinnermut angunnikuupput, taakkulu unnuk manna unammisussaapput. Siullermik tassa nalunaaqutaq 20.25 tungaanut videot arfinillit siulliit unammissapput. Taava minutsini tallimani SMS-erneq unikkallalaariarluni videot kingulliit arfinillit nalunaaqutaq 20.30-minngaanniit taaneqarsinnaanngussapput, taavalu nalunaaqutaq 20.55 tungaanut SMS-essutigineqarsinnaajumaarlutik. Atagu videot arfinillit siulliit unammisut takulaariartigit. Go, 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 shorty. It's your birthday. We gon' party like it's your Paasigaluarukku kinaassutit 200 kronimik tusassilisaagaluarpat. Lasse. Hvad siger vi så i fremtiden? Hvad skal vi gøre? Hvad skal vi gøre med alle de gæster, der kommer til Grønland? Hvad skal vi gøre med alle de turister, der kommer til Ilulissat? Hvad skal vi gøre? Kan vi finde Second out. Round two. Sooruna? Atisinnaanngilatsit. Immaqa tasissimapput. Atisinnaajunnaarsimavigit? Inguujo. Taakkua arfinillit nalunaaqutaq 20.25 tungaanut 1717-imut SMS-i nassiullugu taasinnaanngorpasi. Tassalu mobiilimi ataatsiminngaanniit qulingiluariarluni SMS-ertoqarsinnaavoq, SMS-ernerlu ataaseq SMS-i nassiukkaanni 5 kroneqarluni. Video unammisut aallakaatitallu tamakkiisut Facebookitsinni takoqqeriaannaavasi. Taavalu massakkut takusassarput tassa unnummut video ajugaasup nassiussisuata 30.000 kronit pinnattussaavai. Ilaa kinami taavaana. Atagumi naamik kukkuleqaanga. Videot taakkua arfinillit SMS-erutigisinnaaniassagassigit takoqqaalerpagut. Aajukua. Go, shorty, it's your birthday. We gon' party like it's Paasigaluaruk kinaassutit 200 kronimik tusassilissagaluarpakka. Lasse. Naqqussaanga sili ajunassaataa. Hvad skal vi gøre med alle de gæster, der kommer til Grønland? Round two. Naa, apuuttupissaavunga. Aatsaat tassa massakkut takuligarput 30.000 kronit taakkua videop ajugaasup pissarivai. Sussavami taava qitissanerluni. Takulaartigu. Illimmi mamanerpaavit kalaalimernit? Aa, kalaalimernit mamanerpaavara Tuttu. Illimmi? Uanga Ammassak. Uanga Ammassak. Ammassak. Ajugaaniutivinnermut ingerlaqqittarput, tassa decembarip qulingiluaani ajugaaniutivinnersuaq ingerlanneqarumaarpoq. Tassanilu 30.000 kroninnattoqartussaavoq. Huu, pissanganaq, pississaassanerluni 30.000 kroninnattoq. Naluarput. Massakkut 15.000 kroninnattoqartussaammat unnummut aamma taakkua 15.000 kronit tassa nassiunneqartussaapput SMS-ertut akornanni makitaasumut nassiunneqartussaammata takulerparput. Akornanni makitaavutit, 15.000 kroninnapputit, pilluarujussuarit. Eqqarsaatigaara unnulissaluni seqinersunik. uattut kisernerpigit. Tamatumik maanna asasannguara. Qungujunga kuninnga tikereerammami. Illit uangalu paasereerparput. Qimassinnaanata siunissami. Unnuimmi tamaasa sinilersinnaanga. Eqqarsaatigakkit sinilerninnilu. Sinnattortaraangat pigerilerlutit. Qarlulummarivissut killuleqqunagit. Qujan. Tassa massakkut nipilersortugut apersulaalaarniarpakka. Vila, ilissi immissinnut ilisarisimavisi? Nipilersoqatigiillusi. Ajaajatta sapaatip akunnera kingulleq tassa naapisimagaluarpoq. Yes. Ullumi taamaalipallalaarpoq. Taama pisoqariataartarami soorlu massakkut juullilerput ulappugut nipilersorrappugut sumi tamaat. Tassa. Kiisami stresserpugut. Yes. Kisianni illit immaqa aperilaartuukkit quianartumik arlaannik oqaluttuassaateqarnersutit. Naamik, eqqaamasaqanngilanga. Eqqaamasaqanngilanga. Aa, suu. Illimmi, Ajaaja? Aamma eqqaamavillaanga. Yes, ajunngilaq. Unnummut tusaqqikkumaaratsigit ukua ersaataatilaarniarsigit. Massakkut video takulikkagut tassa unammeqataanngikkaluartut kisianni isiginnaartartutsinninngaanniit nassiunneqarsimasut takulerpagut takanna. Qujanarujussuarlu. Sussutinuna. Eqqaakkuna taanna. Qanoq piissavarput una taava? Qimaassanngilaq. Kalaallit Nunaanni arnaq imaannaanngitsoq immikkuullarissorlu ilisaritinnialerparput. Taanna arnaq misigisarpassuaqarpoq. Akunnattoorfiillu tamaasa torrallaqqinnaarlugit qaangertarlugit. Arnaq taanna ilisarisimalluarput, ilissilluarsiuk. Kummut. Pitsanitseqaanni. Taava, aajuku. Siulittuutit qanormigooq? Tallimanngornermi decembarip qulingiluaani siulittuutit. Ullumikkut angummik naapitsissaatit. Kisianni naapitsiniarnerit ajornakusuussaaq. Nissiaqqamimmi qinngasaarneqarlutit puigortinneqaqattaassagavit. Nissiaraq. Angummik naapitsiniarninni aqqutissat talerpimmut saamimmullu sanguffissaqassaaq. Saamimmut sanguguit nunarsuarmi mamarnerpaamik kaagisussaatit. Nunarsuarmi mamarnerpaaq. Ii. Talerpimmulli sanguguit nalunngisallu tupaallannartumik nuannersuliussaasi. Allaat tusaamasanngorsinnaallusi. Kisianni aqqutissat ulorianartoqassaaq. Ulorianartoq. Ajunngilaq. Naa mobiilera. Naa mobiilera. Ai. Ai. Isarussakka naak. Isarussakka. Naa isarussakka. Aajuku. Asu anivunga. Aa, sussa. Oh! Nakaagi. Mamaq. Aatsaat taama kaammi mamartigissavat. Qaqqa taanna qaqisariaqarpara. Suingaaluartorluunniit sapinngilara qaqinissaa. Assaasivingaq. Qanoq aamma sapissavara? Sapinngilara. Qaqiliippara. Ai. Nå. Nå, sumiittunga. Aluukkut. Naa, Morten. Hej, qangami. Imaallaat ikiusaarma qaa takuk. Naa, takuk. Halaj, naa, inequnaq. Ikiulerparma takussavat. Imaattoruna. Uku. Rappiliorama. Rappi. Qaa takuk. Ano, rappi. Rap, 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 rappi. Ila illit beatboxertarput. Imannguaq. Joo, qaa ikiunnga. Ikiunnga. Qanoq? Tusaamasanngusarpugut. Takuk aana. Imaallaqqaaq. Ima, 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 imatut. Taava illit. Tik, tik, arlaat naluara qanoq, qanoq ikiorsinnaaviga? Tassa. Kakkattorsuutit. Nalunngisaq sapinngikkukku. Tassa aallartiinnarsinnaavunga. Aat, aat, aat. Tassa aallartissaanga, aat. Aap. Aallartikkuma taakit, aallartinnaavunga. Aat. Uanga arnaq sapitsoq, qimasoq, tunniutiinnarusunngitsoq, uteritsoq, hej! Tassanngaannaq aalajangeraangama ingerlaannaq anguniartarpara aapilarujuttumik lipeqarpunga kusanarnerpaamik kjoleqarlunga kunnguuvunga joo. Kunnguuvunga joo. Selferneq nuannarilluarpara assiligaangama ima nipeqarpoq. Tsk, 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 tsk. Okay. Assileqattaaraangama ima nipeqartarpoq. Tsk, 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 tsk. Kunnguuvunga joo. Kunnguuvunga joo. Kunnguuvunga joo. Kunnguuvunga joo. Ila. Ajoqqattaalaanngilaq. Naa, naa, tassa tusaamasanngoq. Naa, qujanaq, naa, usi, usi. Ukua nakkaqattaaginnartut. Naa. Imaattoq. Takuuk assililaariarta. Isiginnaartullu ukua assilissaat. Uungasaariarluta. Uunga aat. Isarussakka ilaarsalaarluta. Isiginnaartuusippaa. Taava ulloriup aamma ussilingajappaa. Aajuku isiginnaartulaaruk. Aajuku, aat. En, to. Uangaannaat. Tiki, tiki, tiki. Aa. Bye, aajuku. Qujanaq. Naa, apuuttoqissaaruma. Go, go, go. Boo. Naa, apuuttoqissaaruma. Boo. Unnuk nipaqisoq qaammajuaq. Aqqusinikkut ingerlavunga nuna qaallorivimmi apeqqammisoq. Ingerlavigissallugu. Tusaaleqpara nipilersorpalaaq. Illumi eqqanni qaamasumi erinarlu tusaannagarinngilara. Nuannarivipparani. Aqqusinermut uninnarlunga tusarnaarujuulerpara erinaq tassami nipilersorpalaaq. Taassuma takorluuilersimanga. Naammattussaq naagara erinaa. Ingerlaqqilerpunga qiimallunga nuna qallorivimmik apeqqammisoq. Ingerlavigeqqillugu. Ingerlavigeqqillugu. Massakkut nikorfaqatigivara Mortat, tassa Mortap naluaa massakkut susoqalernersoq. Kunngup kanngaa Mortat. Taanna tupatsilaarniarparput qujassuteqarfigalugu. Huu. Takussavat Mortat. Kunngumut kammaaninnut qujalluta aajuna. Pissat. Qujan. Tassa kammarsinnaava imaluunniit aqqissava? Illit. Kisianni ammarternerani apersulaassavakkit. Illit Mortenimik ateqarpit? Ja, Mortenimik ateqarpunga. Suminngaanneerpit? Sisimiormiuuvunga, kisianni maani najugaqarpunga. Aa, susutit Nuummi? Inorujuk. Naa, ilinniartuuvunga. Aa. Suu. Tassa qanormitaava una isillutit illit Kunngumut kammanngoriasaarsimasutit? Kunngumut kammaalerpunga kammassuarnik tennisimik assiliisuuvoq maani. Taanna apereriataarpaanga ilaarusunnginnersunga. Oh my God. Takutitaarnikkit. Sukkulaatit, oh, yeah. Taava aperivaanga, qanoruna. Kammatut Mortaarusunnersunga taava isumaqatigiissutiginikuunngilaq taava, okay, Mortenimik ateqaannarpunga. Taava ingerlaqatigiinnarpara taava qanormaa una. Taava tassa pulajartuaarpunga tassunga imaattoq. Soorunami tennis imaattoq. TV-liortartoqatigigakku. Taava nalunnginnakku qanoq pisariaqartitsiginera inuttassaqarniarnerani taava. Tassa. Kammanngorpunga taamaalillunga. Taava kammagilertoqarsinnaavoq. Ja. Illoqarfimmimi ilisarineqartarpit? Ja. Naa. Immaqa massakkut ilisaritittalissaat Morten Kamma. Aa, Morten Kamma. Kunngu Kamma. Aa, tassami. Yes. Torrak. Ilissippata ilassiumaarpunga. Kunngu arlaannik illit eqaanartippiuk? Naa. Immikkuullaalaarami inuk taanna. Nuanneqaaq taamatut akorujoorninni. Suu tassa. Morten ersarissaanniarsiuk. Inkiartuinnarsinnaavat. Massakkut tikitarput tassa tupaallatsitsinerput nuannersisiinnarlugu allamik aamma tupaallannartuuteqarpugut. Tassalu maani studiami pulaartuususi iserassi normumik pinikuuvusi. Taanna normu tassa atussavarsi massakkut makitsilerama uanngaanniit tiguseriarlunga. Isiginnaariartartut tamaviisa Annuffiugiminngaanniit qutsavigerujussuarpagut aamma unnummi maani ilissi isiginnaariartusi qutsavigaassi. Normusi tigulereersimajunnarseriarassigit makitsissaanga makitaasup akissarsiassarivaa Katuamut pisissutissaq 750 kroninik nalilik. Isiginagami imaasiorlaariarlunga, sequnngerlunga. Una soorlu tigoqqorpasittoq. Ja. Normu taanna makippara 32. Naak. 32-qarpa? Illit. Qaaniarit. Pilluarujussuarit. Aajuna pissat. Qanoq ateqarpit? Qai, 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 qai. Qai, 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 qai. Qanoq ateqarpit? Anne-Sofia. Qanoq? Anne-Sofia. Anne-Sofia. Anne-Sofia, quianartumik oqaluttuassaqarpit? Naamik. Suummi quiagaagit? Qujanarujussuaq, ersaattaanniarsiuk. Annuffiugimi pisartorparpassuaqarpoq, aamma maani studiami pisartunik ulikkaarpoq, aallakaatitsisarnitsinnilu ilanngutassiat immiuttakkatta aamma ilaanni assigiinngitsunik pisartoqarpoq. Taakkua kingumut qiviarluta Annuffiugimi pisarsimasut qivialaariartigit. Hallo. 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 Aappi. Kina oqaluuppara? 3000. 1000. 3000 kronit. Taava. Taanna unitsinnagu aalasulianik toqqaanitsinni. Naa. Aalasuliat unammeqataanngitsut tassa taakkua Aa, toqqarsinnaasasi, nej, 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 aatsaat aallaqataani. Aala suliat, taakkua toqqarsinnaasasi SMS-erlusi takoqqilaariartigit. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Issiavik aaqqariarlugu. 12. Nå, stop, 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 stop. Nerriviusi naatsuat. Illersuilaatsit. Ataaseqarput angutit. Marloraarput. Assut, assut. Tunumut mikrofoni. Tassa, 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 tassalu, tassa, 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 tassalu, tassalu, tassa, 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 put, tassa. Assa. Tassa. Videot arfinillit taakkua unammisut takoqqeqqartariaqarpagut aajukua. Go, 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 shorty. It's your birthday. We gon' party like it's Ilumut paasigaluarukku kinaassutit 200 kronimik tusassilissagaluarpakka. Lasse. Ajugassattoq unnukkullu. Innaqqussaanga sili. Ajugassattoq. Hvad siger vi så i fremtiden? Hvad skal vi gøre? Hvad skal vi gøre med alle de gæster, der kommer til Grønland? Hvad skal vi gøre med alle de turister, der kommer til Ilulissat? Hvad skal vi gøre? Kan vi finde Second out. Round two. Sooruna? Atisinnaanngilatsit. Immaqa tasissimappoq. Atisinnaajunnaarsimavigit. Inguujo. Go, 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 shorty. It's your birthday. We gon' party like it's Paasigaluarukku kinaassutit 200 kronimik tusassilissagaluarpakka. Lasse. Innaqqussaanga sili. Ajugassattoq. Hvad skal vi gøre med alle de gæster, der kommer til Grønland? Round two. Naa, apuuttoqassaaq. Maannakkut videot kingulliit unammisut tassa taakku arfinillit takusussanngorpagut, piffissanngorpoq massakkut videot arfinillit kingulliit takussallugit. Takulaariartigit. Apuuteqissaaruma. Ta. Boo. Susutinuna. Eqqaakkuna taanna. Assagiarsukkut. Nerineqarsinnaavoq taama pisulligit. Qanoq pigissavarput una taava? Qimaassanngilaq. Ilissi videonik nassiussisartuususi tamaavissi tamassi qutsavigerujorujussuarpassi. Aamma SMS-ertorparparpassuit. Qutsavigerujorujussuarpassi unnuullu pissanganarnertaanut piinnaqaagut, tassa SMS-ertut akornanni makitsileratta pissanganarsiartuaaq. Makitsereersimalereeriaratta ukua 15.000 kronerpassuit nassiuttussanngorpagut, kimummi taavaana. Oqaluupparput makitaasoq. Hallo? Hallo? Kinaana? Fjernsyninnguani pikillilaassavat. Ja, Maria Heilmann. Maria Heilmann, suminngaanniit? Maniitsuminngaanniit. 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 Uu, Maniitsormioq. Pilluarujussuarit, 15.000 kroniinnapputit. Qujan. Qujanarujussuaq SMS-eravit. Ilinnut 15.000 kroner nassiunneqarumaarput. Qanoq ippa? Yes, qujan. Nuann' pissanganaqaaq. Nuanneqaaq. Sumut atussamaarpiuk? Nuanneqaasilu. Soorunami juullikkaavit. Soorunami. Juullisiorlunga akutsoorisi. Soorunami. Ajunngikkisilu. Qujanaq ilissilu. Bye. Massakkullu pissanganerpaarpaavugut immaqa tamatta. Pissanganersi qaffasinnerpaarpaamiippoq ilaa. Aat. Videot pingasut toqqarneqarnerpaasimasut tassa taakkua takulerpagut sorliuppammita aajukua. Naa, apuuttoqissaaruma. Sooruna. Atisinnaanngilatsit. Immaqa tasissimappoq. Ajunngilaq. Taakkuujoq kigutilerisat atortui. Qanoq kigutilinneqarpa? Tassami kigutaasaapput kisianni ilinniartigisigaangami soorlu imatut atortaramikku uku, haa. Qanoq salinneqassanersoq. Atisinnaajunnaarsimavigit. Inguujo. Pissanganersi kinguarteqqissinnaajunnaarpara. Maannakkut video ajugaasoq paasisussanngorparput. Ukioq manna 2016-imi decembarip qulingiluaani 30.000 kroninnappoq. Video nummer 6. Sooruna? Atisinnaanngilatit. Immaqa tasissimapput. Ajunngilaq. Taakkununnga kigutilerisut atortui. Qanoq kigutilinneqartarput. Tassami kigutaasaavoq kisianni ilinniartigisigaangami soorlu imatut atortaramikku uku, haa. Qanoq salinneqassanersoq. Atisinnaajunnaarsimavigit? Videomik nassiussisimasoq oqalupparput. Hallo? Hallo? Kinaana? Hallo? René Eskiassen Qaqortuminngaanniit. René, pilluarujussuarit, 30.000 kroninnappusi. Qujanaq. Sumummita oori atorniarpisigit? Tassa videoliarama taamanikkut panik kigutilerisarfimmi suliarititsissaasoq. Taava nassiutissallugu aalajangerneq sapilersimagaluarpunga inuttaa apereqqaartinnagu nassiukkusunnagu. Taava akuerseriarneq nassiunnikuugatsigit 5.000-innakkami taava taamanikkut ingerlaqqilluni. Taava inuttaa oqarfiginikuuara tassa anguniunnermik ilaaqqissaasoq. Tassa feriarnitsinni Qallunaat Nunaanni ningiukkuinut juleferiartussaagatta. Inuttaat tassa tanngassimaartukuluuvoq aana. Atorfissaqartorujussuuvoq. Torrak, nuann. Ii, pilluaqqirujorujussuaritsi. Qujanarlu videomi nassiussisimagassi, tassa ilissinnut 30.000 kroner nassiunneqarumaarput. Ilissi aamma allarpassuit. Ilissilu qujanarujussuaq. Ilissi aamma videoni nassiussisimasorpassuit allarpassuit taavalu SMS-ertartorpassuagut isiginnaartartugut, tamaavissi qutsavigerujussuarpassi, juullisiorluakutsoorisi, annuffiunga. Nuannisalaata eqqissivilluta erinnat qimanassusiissat taava avanngusunnartut perutsitissavaat. Qimmagit taava oqinnerussammat atugaat silarsuatsinni eqqissivittumik erinnat KNR-p Tele-Post, Restaurant Bryggen, Katuaq aamma Inuit Quality Clothes of Greenland suleqatigalugit takutereerpaa Annuffiung. KNR præsenterede i samarbejde med Tele-Post, Restaurant Bryggen, Katuaq og Inuit Quality Clothes of Greenland Annuffiung.